Tervist, kallid Rakvere fännid! Juba siis, kus torni halli ümbrus või riietus ruumi, voorib trovi koond kossu mehi. Vaim on valmis, üle rohkem teisel vähem, keegi kardab saada päev, mõnitit tunneb ja läheb. Sooja vaja venitada lihaseid, manipuleerida vastaseid, närvilisi vihaseid. Eelsoojendus kolmeste rodu. Yeah, põnev mäng või vaata. Kulunud fänn, tribüüni kaal, ringi kaal. Tarvas! Tulad kajavad, tummi kõik, tarvad, kisatakse ära, mehe platsis.